Salve a tutti amici e ben trovati, io sono Smith Terry e eccoci qui per l'episodio di Star Wars Jedi Fallen Order Trattati con Calle e il magico modo di Star Wars Nel ultimisore abbiamo affrontato davvero una prova di coraggio fatta da innatita e la notte Dai più forti e abbiamo sbagliato a penso Siamo tutti qui però ora possiamo scalare queste mura grazie agli arti rubati Ha un cadavere che sembra molto un sito che c'era nel primo film della nuova saga Nella saga quella di Katalani che Skywalk Non c'è stato questo ragazzi con questa avventura e vediamo cosa accadrà E' per scoprirlo ma state avanti Quindi bando alle chance e che oggi abbiamo inizio Let's go Stay low buddy Non lascia che ti attacchi We're gonna die No Here we go again Oh Oh One way One way Get ready BD! Jump! I don't know how we're going to get down to this! Slow drop! Jump again! Okay, I trust you! I don't know how to get down to this! I don't know how to get down to this! I don't know how to get down to this! I don't know how to get down to this! I don't know how to get down to this! I don't know how to get down to this! I don't know how to get down to this! I don't know how to get down to this! The Nightsister used this bowl for mixing potions and elixirs. Some were medicine, others poison. I don't know how to get down to this! You know what I do! You've got the Nightsister! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Kill this trespasser. I'm on him! I'm on him! How do you do this? That's the bridge into their village. I doubt they expected us to come back. Still, there's got to be a stealthier way in. Honestly, I had no idea this was here when I pulled the bridge down. I just wanted to see what would happen, like you and the cutter on Kashyyyk. We have sacrificed too many. He's too dangerous. We should kill him. No, we take him to brother business. What is it? What is it, BD? You want to look inside? You want to look inside? What? You want to look inside? You want to look inside? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.